Muligere bono gotigana nayo ekyombe gya Threshold of Hope Africa nigo bakoretara yabo gochaje skuru yoboroso yari eteke nabo ge skuru ye secondary ya Ibencho yibone gotoka sebunga ya bumachoge chache asabanyara gosangana abana abanyaroka naso konyara konyora lituko lyabana abanyaroka nigo chinga cyo batokere bitamba byobo chanu nagoteuna inerenchera yabene yokonyara gosira omwana omunyaroka anekerekerya gendrete nechi semi Josephati Miss numurikito nabogo ni gatwari roboti rokubwatia ekyombe gya Threshold of Hope Africa nigo gekirana ase skuru yeriteke amona Ibencho eliokoena na ebitamba byo bachenu gochiasa abane nyaruka nabo igoko basira elinde banyara ko bakwegenderia asubuguma bwabo bwakira lituko moche Ibencho skuru yeriteke primary twachago celebrate korio mwana munyaruka nago tukobaye bitamba byo bachenu elinde banyara ko bakomisia matuko ye classic bale sichinga kichiri cyabo cyamatuko yabocene lero niko torega igasi skuru yeriteke for celebrate rituko ryo bocene abasubati amona abana baminta bake barase skuru yega twagokire ko kurikora buya nende togotebya bari mumbya mona sengincho bapnyara go twari bagario yogo sangana into twanyara togo somi na gosemi abana baito aseke nyoronga kibatakire ko erenda sa abana banyaruka gatie meroberio ekyombe kigenda takobage kobeka bene anene guchiase chiskuru no kwenike nkenyere kobage komerana amona abana anene chinyaruka as chiskuru likonyara kobage koba obosemia igore chingencho bagenda takoba kwebeka nene ekero bali ase chiskuru ekyombe ya Threshold of Hope Africa ngo tukotarira abane school twaba masomo twaba egeri buna bakomanya inde baibeke biyamba kabakora amasomo boy kon tutigetie abana baita bamuramaega nento gwakira ne school ya Ibencho secondary nero ngambu yamona singincho yakutumira abana twanyara kubaseme nabo sange kikerege twabugate twanyara to kwa abana bago kwana kurwa ase skuru yo nigo batebire ekerenga kyabekenene no kwendekenga banyare ko bago etana na anene me county ya Kisii elinde kuira emeroberi yo ase boigo bago kire abagwatani abanyare ko bago ikirana na kwenana obokonyi anene guchase abana tinyaroka. Ningependa kushukuru marafiki zetu wote kwa wale ambao walijitoa wakaweza kufika mahali hapa na wale ambao walitusaidia kwa kuleta donations zao kifedha na pia kwa kutusaidia na vifaa vya ambavyo wasichana wanatumia kwa hedhi. Tunasema ni asante. Wira chinga kichiga wakira aba kisangibane mbya muna sengincho twamekiri tukiriga rya rivya abari banyara ko bagwikirana asomo yigoyo no motelia hechiang oyiboigo onyara ko bagakokera omoroberio bwekyombekyo itikulia lero ntwenge ase skuru yeriteke primary na litikulia lero na igure buya ko combine abaminto ko Threshold of Hope Africa ase baletera abana abanyaruka sanitary pads. It has been a successful day to igure buya abari mutogwa kerambu yamona sega smagorengia atwali baga na gwikira butoka tambu yamono and Threshold of Hope Africa Moses anyway and Otiasmo. Vile vile kwa shule hii tunataka kusema asante kwa sababu mlituruhusu tukaweza kufika mahali hapa na tukaweza kuelimishana na wanafunzi wenu. Kurinde egetaseni Kendize TV niyo kenyara ko bage komerana amono mwana oyomo oyogwate ekewa anene kyuburaria sisi kulia leo ni hotel life pro system chiga cha Ibencho machawe cha county ya Kisii emasa ya mokrasi getikeli teke cross county ya Kisii doke Ian Muse machawe cha county ya Kisii kuripotiri getaseni Kendize TV kuri constituency ya Mochoge chache yigutoka me county ya Kisii Elitana Josephat Hamisi.